digamu kutu xoni de yanta. Kuno kuna ɲogo maxa, o do i na giri. Axedin ke, maxa me ko xawa jongini na ke xale kama. Xa Allah subhanahu wa ta'ala ga na ke be de be wati. Ken sere ya. Wala ken be ya sebe fini sikki a kama. Fofana, ku be ni giri xoni sumana nda, ani de be ni an sumi kota kiye noxo. Ala ŋuro noxo, ala kunde be. A sebe kun kama. A sebe fillande, tongu fillande kebe. A gi sebe a kama. Ku be ni giri xamu anda sumi xaso ke noxo. Andi de be ni, an ga baraki fo xore ki titiya. An ga na suke no kumba de Alla xare sunna ni ngene alayhi salatu wassalam. Fo lengere ɲaana gi sebe ke kama. Jukuni ku be gan xawa. Sumana nan juku tukunga. Sumana ni sutana nga xaw nan be me tukunga. An ke suminte ɲani, ke suminte ke. Xagi, xagan xaw baki me tu moxo be. Sumana ngan xawa. Jukku ganga xo tu, jukku ganga xo suru be. Surma duku ali yogoni ko. Allah subhanahu wa ta'ala a ga na ɲa wo ga jukkun tukunga. A sebe fo fanan kamma kengeni, ku be ni i ga sume noxo, i geni i xoni yanda ni debe sume noxo. Kunga ari ke fatan fasi. Xoni tiki ari ke fatan fasi. Na kono da. An ga na deberi, an ga kebe kita, an ga na toxono, an ga kebe kita. A ga ku be ni boye ni ku be ni darse di kama. Kenyan Fofana. Na wase xebira ndangini. An noxo noxo waxine. Sanji noxo, a do a sanji ndana. A do an na wase xebira ndangini. Sumbunde. Sumbunde foto masu. A ga ɲa moxo sa, an na wase xenpira ndangini. An na wase fotan deberini. Kengeni bexen tonne, ou bien xaxen tonne, kemme tana, an na wase ken deberini. Ewa, kiwul fi ɲoxonto ɲa sumana nda, an gi deberini an kiyen noxo. A do na diga nen tomu, wala ɲa haju sufe. Sertan wono ken kama lawa tonno, a tomu. Sumana ke ka ke noxo, sumana boli ke ka ke noxo. Ala ɲa kunna ka yigande ke tomu, alfetange, Alla ko ke ni ga sume ke ni ga, yigande ke tomu, ala ɲa ke sumi de na to jo fele. Kange ɲa ke ta yogoni sumi, yogoni musumi. Ku be ke musumi, kunna yigande tomu, ana soro ni yala. Ku be andi soro no suwa la yime. Ka soro wono yi musumi, anna ke kunna, kunna, kunna. Ewa to. Kembere ke ta sumana, an nan xawa nan diga me loxondiya. Maryam alayhi salam, bere be a ga ri kati soro, a ri ke a koyi soro nda. I gi sebara, a gem dume seberi ra. Isa ma, a ti, "إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا." A ti ke, i toxo Alla da suma na i kurana. Indi sebene, yembani da lenki, kenya ni an kana mo, an fa indi nga, na wasa jirindini. An ke ko an na wasi i jirindini, an digame an na wasi a jirindini, an ni jofondi an na wasi ro na Allah subhanahu wa ta'ala ko seno. Filande ɲani. Ku be ni i geri xanu, an da sume ke noxo, i mi xona nda, i geri xanu an da ɲani de beri, i na baraje ɲa jini. I ni fo a ka sume ke baraje. Kuma fo fana, na soxori ɲiga. A soxori fatan fasi, a ga joppel waxti be, a ga ɲemel waxti kebe. A fo sire ngeni kebe, ala kebe ga a fo be ngeni kebe, kebe ga taxawa, a ke na fana fasola. Na soxori ke, na lelani, a sede ke na kama, na a fatan fasola, a ga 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 kafir moxo be, ar ke mangandora. Ar mangandora ɲa xadi. Miniye xadi, na ke xa keɲe, nan jowo, a toxoni jowo ti miniye, bire be a na xaw miniye. Ari, ari be ke, ari ke mbotu ni na bate, Alla fare ŋeɲi mini moxo be alayhi salatu wassalam. Alla fare ŋeɲi sumu kutunu moxo be, a yi sumu kutunu temene ɲa, ken bire a ŋeɲi sumu kutunu Alla la be, ari ken bangano dana, nan Alla fare sallallahu alayhi wa sallam a yi sumu kutunu temenu ɲa. Kargande ke ɲa na xa fo legere, ke ɲa na duwa. Nan duwa ken ŋa hati yangana ɲa sumu kutunu, a do sumana ke kiye muma. Silahul mu'min. Mu'minin ka ba ɲa ni tuwange. A na xara Allah subhanahu wa ta'ala illa. Bire su, sire su ga di jote wala. Allah subhanahu wa ta'ala. An na xiri, an na joyon koy ga da Allah subhanahu wa ta'ala. An na hajun jaganda. Koy sikka na gili giri kebe kamma, cikku kube. Sumana an na xaw cikku ni tiya. An sumi xaso ke. An sumi xaso ke, an na xaw cikku ni tiya na to an. Kun fo fana, an na golle ke deberta Allah. An golle ke gele ɲa ta Allah ta an da fo murna no. An da ga deberni sarana da, an da ga deberni sarana tana da. Kembere an ken man korosi na no, est-ce que Allah subhanahu wa ta'ala tuma? Allah ni mango ke xabare. In Allah gere ko moxo be da, an ken da deberi ko. Wala ke ke ni ko le sharti ni ɲa, an ga na ke Ke maxa fo gunda golle noxon ta, an golle ɲaani golle raga ɲa. Ke filande, ke ɲaani Allah kande. I ga ti xadi xense ta Allah kande yanno, la ko ta ti wona gollu xense. Allah kande yanno, Allah kande kan tono gollu xense. Gollu xense. I ga ti xadi xense, ni xense do Allah kande yabati. Fo su ga be jubina Allah kande kan, Allah kande kan tono ta ɲime. Allah kannen ma, na Allah subhanahu wa ta'ala ɲameru debe, Allah kebe fina na la tuwake. Ana ni ken kama ɲani Allah subhanahu wa ta'ala wali. Kube Allah wali ni kube kannen tiya, joten tiya. Kun ɲani kube ga tu korosini baka Allah subhanahu wa ta'ala yanga kata. Intu korosina, fofo sugi, i Allah kalle ke bononini ma. I do Allah naxa ke fofo suga bono, ba bononini. I ɲaŋini i do Allah naxa ɲa golu suru, i na lato baki golu bono. Sikande, a ti ke ɲani sumana na namuni. An ki yegi mummu a na suɲa muɲe. Sume, seberiye ke jonno no kumu mage ko mo isuwano. Isu su ko mandi isuwano. Sumana an ga na ɲa muɲa, muɲana ɲa na keti diga ke be ngala. Sumana an ga na keti muɲana ɲa na keti diga ke be ngala. Sumana an ga na ɲa muɲana ɲa na keti fayini haramu to ngala. Sumana an ga na ɲa muɲana ɲani. An na keti Allah giran ka bakku be na keti la gol bakke. Wala ke ɲani, an na ɲa seberana. Ke ɲani, Allah subhanahu wa ta'ala ga ni seberanu tugi ke be an xalara no. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Allah ti musu ɲa kiɲa, kiɲa, kontande, kontande tirabati. Kontora seberiyo mbaraji. A ta tuyi debe. Inke Allah subhanahu wa ta'ala bana kina kamari. A tuwa kuni ke Allah bana. Sumen kenya. Sumen baraji Allah subhanahu wa ta'ala bana tu. Wala kembe sumana an na ɲa seberana. An ga na ɲa seberana an xadi. Allah giran ka bakku be, a ya xare fiya, ta ko jobere. Allah giran ka bakke be, digan kara, ta ko jobere. Gajage kara, an ta ko jobere. Allah giran ka fo ba, misalle. A ke mera wa fotan su, an na ke tela to bakke. Naxtande ɲani, an na wasirun, e wa fayini ka Allah gir kube haram. Allah gir kube kaba ma. An na ndol ko na ma xare me kara. An ga kun fayin turo ɲani. Ko Allah subhanahu wa ta'ala be ti kiye mana ba. Allah Muhammad, واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. An da nan kaman botu mangan kara. Mangan kara, an da nan mangan, a to mangan na war wuro de, wuro mana wala. O ku kun simma sumi ke, i ga ta wi fi ko mo be a xembe no ne. O ga na wuti ke, ke fajiri ke, o ga na sumun to. Kiye ke mo wana Allah kute ngara. O ga na sumun kuto na ile ka ta Allah kute. La, ke ŋa. O no do kina ke be de be kiye, ko sire be de be. Wuro ga na wona boroni. O ma ga ɲa yaxare mo Allah subhanahu wa ta'ala ke da bari ko. A ta ke ni kisi ɲamiri. Gel gel suma ga ta na ga kese ke miri. Lelle ga na na ci ko la ana kese su ko non. Yaxare ye ko ani a ge ni Makka. A xa kulu kun toro siri. A ti imba mi gollu ɲa kulu. Ke ɲa na xa sumana ma xa gollu ɲa kulu. An na gollu kutanga. Sumen toxo toxo an na sumu tanga. An na sumu korosi. An su bugu an na ri bono ni mani ga kiɲa Allah subhanahu wa ta'ala. Ken na woni. Karagande ŋa kebe, na wase kini, na wase diga murni, na wase diga kaka cukon serena. Sumana jikku kume fe golle fe ke. Wala mun ga ba a ga ta Allah farin to ga na sumi. Sere be na gajaŋe muro, sere be do ka, sere be do diga muru, o na to ku sumi do. Sumana do fange, sumana do kiri, sumana do kinde, sumana do diga murne. Ay, Allah tina ke. Allah tina ke na ma ke. Ken ɲa na Allah faare ke ro kono alayhi salatu wassalam, a ga sere be ga na sumi, an na maxa digan xanburu, an na maxa tonxo girini, har sere be ga na gajaŋe mura, an na ta ken sumi nda. Fole gere, ken ɲa ni sumana, an na ŋa na mu sumana da. Sumana do misane. An na ŋa ɲamu sumana da. Sumana do kemeramu. An na ŋa ɲamu sumana da. Sumana do bonondinde. An na ŋa ɲamu sumana da. Sumana do kolondiɲeŋe. An na ŋa ɲamu sumana da. Sumana do fonbononde. Sumana ta xamu ɲamu kunu. Sumana be ga ɲa na ko lumu tangi kin sere. Ken ɲa na no na Allah faare hadise ɲa no. A ga ti sumana nan gaba. Fo fo sundana da kundo tulle ɲa na jimuni. An kuɲa ko kumba nan da sume bara ke tira. Ken ɲa xorono sumu ko korasi. O sumu ko o ma ɲa o ga da kundo tulle muni. Ken ɲa na Allah subhanahu wa ta'ala ga ti. Misande xibare ɲa. O du baane be law ta hono no a xiniga. A karante. A ga ci o na ta o na keɲiga. Allah subhanahu wa ta'ala to la o yimu ken koni. O yimu tundu ngeni kenga. Ken ɲa ni an ga na ken debe tan nga xinci ɲa yigana. An nan ta wa nga ke fuye an na yiga an ken kono mo be. An nan ka misande ke koni no kudunya. Ken ɲa na an ga na misandi, an na ngol buru, an ngol sunu ɲa wutangi de na kamanda, an ga kama ngol buru mutu an giri tina ada. Allah fare sallallahu alayhi wa sallam, ari ken ɲa ne geri no da. Diga me ke legere, ken ɲa ni misande, a do na soro ngarme, a gi na sikilli bure su. Fo fo su ɲa nga ke mutan portable nga ke kiɲana, ke be ga dono. Ke be ga na ɲa na toxo nun dono, an ke nan portable muta na sege kamu. Wuro ke mo, kiye ke mo, an portable ke mo woni, xa wuro ke mo ma telata. Ke a mu ɲamene, ke a ɲamene, ke a ɲa kundu, ke a ɲa kundu, ke a ɲa kundu, an ni kila kamane. An ke kube ni boy wa toxo ndu. An ke sumunu kube kan kire yi suminde, ila ga. Allah fare to sallallahu alayhi wa sallam, a ka kube gilde ke be pedi la har kona. Lahara kota sere be do salluli, an do sumuli, an do cakani, an do sumuli, an do sumuli. O shahid ke no ke abadi. A ta xani ke diga murto ke ni kine. Ani ke ka do ke ni kine. Ani ke bononde ko debe ke ni do ke ni kine. Kembere ke da ngolu ko numa yi sukin soro. An ngolu buru ko bana to amara. A kama ka gol buru mona ngala. I fina mbata. Soro ɲa tango ni fina. Ina soro ko gol buru mutu yere i joga ngama. Kembere ina fita jahannama. Ke no mabedi. An sumu kurma sura. An gani jan Allah bare diga me liga kenya. An sume no da mu nyamu ida. Allah ga do ya kun soro ndamu. Allah subhanahu wa ta'ala ga no sumu laga. Allah subhanahu wa ta'ala ga na khairi nyamoda. Allah ga na jumu nyamoda. O tina tabarakallahu fi. Ahsanallahu ilayhi. Wa kathara Allah min amthali. O tina Allah subhanahu wa ta'ala ga na tuga khairi. Iga sere na Allah nan tuga khairi. Ina tuga ni to Allah ma tuga. Ina to ko sere ma. Allah tugande mana ko tugande muma. Sire nga nan tuga, nga nan tuga, o tuga, a won ko bure nan kan. A ga na ɲan tugande ke kinna nga bebe yima ga a ga boloni. Kembere ke da xa i ga Allah subhanahu wa ta'ala nan tuga. Parce que a tugande no kuma. A ga tole kule ima sire kube, tiga ko be ni ko. Kembere tugande na Allah subhanahu wa ta'ala. Ona Allah jaga nan subhanahu wa ta'ala an yanfa'a biha al-umma. Allah ga da yumtonu na fatiya. Tiga ko be ni ko mi. I ga ɲa sahaba Allah subhanahu wa ta'ala xallene. I ga ɲa, i ga ken kille ngara, ko giro do shaytan, Allah subhanahu wa ta'ala ga no kisi shaytan. Kembere ke da o ni ko kina axi, ana xibaru fata ko sora. Waxti ke, sal waxti ke, a cingo, ona préparé, ona sandiri, kembere, ona sali, kembere, axi xali muhadara ko te kijani, Allah subhanahu wa ta'ala ga na xeer, Allah. ما شاء الله. أو أفاد وأوجز. Faranti afdalul, digamun su ko sire kebe, ما قل ودل. Kebe ga dalla, kebe ga dalla, ko asali na batten. Muhadara. muhadara ɲa. O ga mulla sa katto ga tengene katta muhadara fillandi sallen palle. O wa denkuye a ro terenge moxo sire wa jiki waxinu maxa. Nga jiki ke bara yere sere su nta bitene, sere su nta ke bara lana. An ga mulla nange la nan tengene ke be ga moske.